بسم الله الرحمن الرحيم. 108-нчиси. بسم الله. سبحان من ستر سر الخصوصية بظهور البشرية وظهر بعظمة الربوبية في إظهار العبودية. سبحان деп башлай. Аллагь оьр гьар бир кемчиликден. Оьзюгер Аллагьгъа къыйышмайгъан затлар Аллагьу Таала барысындан да оьр деп айта. Неге? Неге тюгюл Аллагьу Таала гьаким, гьар этеген ишинде гьикматлы кюйде эте. Бошуна бир затны да этмей. Шо кюйде Аллагьу Таала оьзюню валилерине, валилер Аллагьгъа ювукъ адамлар. Валилер дегени янгыз, гьа, палан ерде бир устаз, палан ерде бир устаз, дагъы адам вали тюгюл деген зат ёкъ. Кёп бар Аллагьны валилери, яшыртгъын, биз билмейбиз. Неге Пайхаммар айтгъан: «رب أشعث أغبر», нечакъы чангъа батгъан, талгъан, къавшалгъан адамлар бар. Адамлар оьзлени сан этмейген. Тек Аллагьны алдында олар барысы да валилер. Аллагьгъа: «Я Аллагь, шулай болсун», — десе, Аллагь шоланы айтгъанын болдура деп айта. Шончакъы да таза къуллары саялы жавап бере дуасына. Гёрдюнгмю? Мундан англашылды Аллагьны валилерини дуасына Аллагь жавап берегени. О саялы адамлар таныйгъан, оьзлер яхшы адам деп ойлашагъанлагъа бара: «Дуа эт гьар яшыма, я дуа эт магъа, гюнагьларымдан Аллагь гечсин, яда къайгъыларым тайдырсын», — деп бара. Оьзюнден тилемей. Неге тюгюл эсе Аллагь айтгъан, оланы, шолай адамланы дуасына жавап бере деген. Шо яхшы адамланы излей дуа этдирмек учун. Неге Аллагь оьзю айтып тура чы дагъы. Нече бар деп айта. О саялы дуа эт деп айтагъан заманда сен оьзюнден яхшы гьаллар къаравуллайгъан адамдан айтмагъа гёрсете. Тек о Аллагь берген, Аллагьу Таала яшыргъан деп айта. Оьзюню валилерине берген затланы яшыргъан. Бары да халкъгъа гёрсетип къоймай Аллагьу Таала берген, валилерине берген гьалланы. ولولا هذا الستر لكان سر الله مبتذلا غير مصون. Аллагьу Тааланы сирруларыны абуру болмай къалар эди ончакъы да дей. Гьали биз самолётну учагъанланы гьали гёребиз тюгюлмю? Заманлар гете туруп. Алдын Аллагьны валилери аз замандан Каабагъа барып къала гьаж къылмагъа. Неге, Аллагьгъа къыйын зат тюгюл чю. Ону ойлаша бизин гьакъыл, зайып гьакъылларыбыз, инсан аягъы булан нечик етишип бола, къыйын зат деп эсине геле. Аллагь гюч берген адамгъа о къыйын зат тюгюл. Чёп тарыкъсыз шайтанлагъа да берип тура Аллагьу Таала о гючню. Аз замандан дюньяны бир башына чыгъып гетип бола. Жинлеге берип бола. Оьзю сюйген къулларына Аллагь берип болмаймы? О саялы гьакъылы зайып адамлар эсине геле, гьакъылы зайып адамлар, инсан олай зат этип болмай деп. Я инсан болмай чы ону этеген. Инсан тыныш алып да болмай. Инсан къулагъы булан эшитип, гёзю булан гёрюп де болмай, Аллагь сюймесе тюгюлмю? Аллагь сюйсе бар зат бола. О саялы Пайхаммар Маккадан баягъы Исра Миражгъа, Байтул Макъдисге гече баргъан деген заманда бирев де капирлер инанма сюймей эди. Неге тюгюл эсе олар эшитмеген, уьйренмеген, бир аз замандан, бир гечеден бир ай юрюйген ёл бар ерге етишип алып бола деген затгъа. Неге, олар инсангъа къарай эди. Инсанны яратгъан Аллагьгъа къарамай эди. Аллагьу Таала ону етишдирип бола деп. Неге, пайхаммары болгъан сонг. Шону йимик валилер де. Масала, وقد قالوا لا بد للشمس من سحاب وللحسناء من نقاب، وقوله وظهر بعظمة الربوبية أي بربوبيته العظيمة في إظهار العبودية، وهي الأحوال التي تطرأ عليهم، فتقتضي افتقارهم إلى ربهم، فبعجزك تتحقق قدرة مولاك وبفقرك. Сен Аллагьгъа оьзюнгню осал тутуп, тёбен тутгъанчагъа Аллагь сагъа кёп гюч бере дей. Валилеге о саялы Аллагьу Таала кёп гюч берген. Неге, олар оьзлерин тёбен тутду, Аллагь гётерди. Сен оьзюнгню ярлы гёргенчагъа Аллагьу Таала сени бай эте деп айта. Амма сени оьктем тутгъанча Аллагь сени осал эте. Намруд, мен Аллагьман деп къычыра болгъан, Аллагьу Таала сувлу жибинни йиберип, башына ели гирип, «Оң» деп тура болгъан. Оьзю оьзюню башына, затман, мачийлер булан ура болгъан башына, таммагъа ура болгъан. Аллагьу Таала оьзюн осал этип гёрсетди. Сен осал затсан сен. Сувлу жибинден де ябушуп болмайгъанын гёрсетди Аллагьу Таала. Сен Аллагьгъа тёбен тутгъанча, Аллагь сени гётере деген. Ону Аллагьу Таала яшыргъан. Шолай яшыртгъын затны арасында Аллагьу Таала гёрсетмеген. Аллагь оьзюню уллулугъун гёрсете, сен Аллагьгъа في إظهار العبودية, сени Аллагьны къулу экенинг гёрсетсенг деген. Аллагь уллулугъун нечик гёрсете? Оьзюню гючюн, къудратын гёрсете. Гьали бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны хабарларда къарасагъыз, давларда нечик эди? Бек къыйын болуп турагъан заманда Гъазвату Гьунайнда не этди Пайхаммар? Асгьабалар да тозулуп, къырыйында бир нече адам тюгюл эсе къалмагъан эди. Артда 12 000 адамдан капирлер бирден тавланы уьстлеринден таба, тавну арасында болгъан булар. Тавланы уьстлеринден таба окъ атма башлап, асгьабалар баягъы ябушуп болмай чы. Къача болгъан артгъа багъып барысы да. А давгъа барагъанда айта болгъан: «Бу гезик биз кёплюкден чи, азлыкъдан оьтюлмежекбиз, шунча да кёп барбыз», — дей болгъан. Оьзлени кёплюгюне бираз асгьабалар юреги таянгъан болгъан. «Кёп барбыз, таптап чыгъа алабыз», — деп ойлаша болгъан. Шо ерден окъ Аллагьу Таала шолагъа айтгъан шо бир нече сёзлеге, Аллагь сынама сюйген, гёрсетме сюйген, дарс этме сюйген. Гьар заман Аллагьгъа таянмакъ болма тарыкъ. Оьрден таба окълар бла ура, шо якъгъа таба къача болгъан барысы да. Денгиз тюгюл эсе токътатмай эди шоланы деп айта. Ай, денгизге гирип алса тюгюл, дагъы шунча да бек къача болгъан. Пайхаммар къычыра болгъан: «Мен герти пайхаммарман, мен ялгъан тюгюлмен, гелигиз», — дей болгъан. Къырыйында уьч-дёрт адам болгъан. Шолай къычыра-къычыра туруп, пайхаммар къырыйында дагъы да адам, асгьабалар къычырып, 100 адам жыйылгъан. Ахырда да шо 100 адам булан шонча 12 000 аскерни, 12 000 аскерни, тозгъан аскерни шо къалгъан 100 адам булан оьтгенми? Шолар булан оьтюп боламы? Гьакъылгъа къыйышагъан зат тюгюл чю. Нечик оьтген? Алып ерден топуракъ алма буюруп Аллагьу Таала, топуракъны алып чачгъан шо ерде пайхаммар. Къуранда айта: «وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى». Пайхаммаргъа айта: «Сен о ташны, хумну ташлагъан заманда сен ташламадынг, — дей. — Аллагь ташлады», — дей. Шо атгъан хумлары бары да гёзлерине гирген деп айта. Ондан сонг Аллагьу Таала бир жибин йиберген. Адамны хабагъан сувсуз жибин, бир жибин йиберип, оьзю аскер окълардан бек хаба чы о. Атма тарыкъ тюгюл, о жибин биле оьзю. Указание бар Аллагь берген, кимни хапма тарыкъ, не ерни хап. Шо къара жибин гелди дей, асгьабалар айта, шо капирлени уьстюне багъып бир къара булут йимик, не зат буса билмейбиз, бир къара жибин йимик зат гелди дей, шо аскерни тозду дей. Муна гёрдюнгмю? Аллагьны гючю, къудраты, сен Аллагьгъа герти кюйде таянмакъ булан. Пайхаммар къоркъмады, пайхаммар къачмады, бары да къачса да. Онда капирлер къычыра болгъан: «Гьа, муна битди ишигиз», — дей болгъан. Оьзю де Макканы алгъан сонг болгъан бусурманлар. Лап уже оьтдю, Макканы да алып битип турагъан заманда бир аскери болуп, шолагъа къаршы чыгъабыз деп баргъан. Шо ерде асгьабалардан янгы динге гиргенлери: «Вай, таби болгъан эдик Мугьаммадгъа, муна гьана битди бары да иш», — дей болгъан. Алгьамдулиллагь, Аллагь кёмек этген. Муна шу сёзлер шону айта барысы да. Даим Аллагьгъа аркъа таянмакъ. Бир заманда мен боламан, мен этемен деген зат бусурман адамны юрегинде болмагъа ярамай. والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.